A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux laaix zuiz mbuo mienh cingx daaih zuqc buangh ziex nyungc sic, mv baac Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh ziouc se zanc-zanc daaih taux mbuo baamh mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux, mv gunv hnangv daaih nor yaac baac, m'jangc dorn zuqc zioux, m'sieqv dorn oix zuqc zioux, naang yaac oix zuqc zioux, ndau yaac laaix mienh baamz zuiz oix zuqc zioux, njimv lo haaix, miev lo haaix cuotv daaih, gong-bou kouv weic zuqc mbuo ganh caux cuotv daaih nyei sic. Mv baac Ziouv hnamv mbuo, Ziouv ganh korv-lienh Aa^ndam mbuo i hmuangv cingx daaih zorqv saeng-kuv nyei ndopv bun ninh mbuo zuqv jienv. Yaac aengx laengz ziangx ngaengc waac nqa'haav hingv oix maaih dauh Njoux Ziouv daaih, dongh dauh Njoux Ziouv se yiem m'sieqv dorn nyei nziaamv-fei bun daaih meih mbuo zuov jienv. Ih zanc yie zorqv saeng-kuv nyei ndopv bun mbuo zuqv jienv ndaangc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix njoux cuotv mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo zuqc sienx oc. Sienx liuz mbuo nyei maengc cingx daaih maiv zuqc mietc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo daaih manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic, hnangv naaiv cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, guangc jienv njien-youh njiec daaih siouc kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, ziouc zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv paan nangh, daaih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienv waaic fai longx hnamv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh Ziouv nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv, dongh daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, ndongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh mbuo maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux Ziouv za'gengh zien hnamv haic mbuo mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hnangv deix nor zoux. Ninh gorngv oix zuqc mv bun ninh mbuo aengx mingh gaeqv dongh waac ziangh maengc nyei biouv daaih nyanc, ziouc yietc liuz ziangh jienv. Ziouv hnamv mbuo, Ziouv ziouc mv bun mbuo aengx daaux nqaang gaeqv ziangh maengc nyei biouv. Ziangh maengc biouv se bun cing gorngv yietc liuz maiv daic, yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem. Mbuo cingx daaih gorngv ziangh maengc biouv. Ziouv maiv oix bun baamh mienh aengx daaux nqaang mingh lorz naaiv nyungc biouv nyanc. Se gorngv meih hnangv nor zoux nyanc nor, bun cing gorngv meih yietc liuz ziangh, yietc liuz maiv daic. Nziex meih hnamv gorngv, Aav, meih se gorngv yietc liuz ziangh, yietc liuz mv daic corc mv yaauv? Aengx hnamv nzunc oc. Ih zanc mbuo benx zuiz-mienh, ih zanc mbuo benx zuqc zioux nyei mienh, ih zanc mbuo benx laih hlopv nyei mienh, zuqc mietc nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo maiv daic, mbuo gauh kouv. Meih ganh hnamv mangc gaax, se gorngv jiex daaih nyei loz-hnoi nyei mienh, ziex dauh ong, ziex dauh gux ndongc wuov nyei waaic, ndongc wuov nyei ciouv, gox nzengc, haaix nyungc yaac mv haih dongz, mv baac bueix jienv ndau mv haih daic. Baengc ndongc haaix hniev aqc duqv ziangh, mv baac noic maiv duqv qiex dangx. Hnangv nor mv gauh kouv. Weic naaiv Ziouv korv-lienh mbuo. Ziouv maiv oix mbuo ziangh jienv nyei corc benx zuiz-mienh nyei, corc zuqc kouv nyei, corc oix zuqc njunh jienv yiem, mv baac yietc liuz yietc seix biaux maiv ndutv. Ziouv oix bun mbuo biaux ndutv dongh wuov zuqc dingc zuiz naaiv norm sin-sei, ninh cingx daaih maiv oix bun mbuo aengx daaux nqaang gaeqv ziangh maengc biouv nyanc. Naaiv se benx Ziouv hnamv mbuo. Se gorngv Ziouv maiv hnamv mbuo, sueih binc aqv, benx liuz zuiz-mienh yaac yietc liuz yiem. Mbuo gauh aqc duqv ziangh, aqc duqv doh oc, weic zuqc za'gengh ndaauv haic nyei maengc. Ziouv oix bun ninh mbuo mingh gaeqv ziangh maengc biouv. Ziouv ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh mbuo daaih wuov deix nie. Ziouv ziouc naaic mv bun ninh mbuo yiem naaic huingx aqv. Se gorngv yiem naaic huingx gu'nyuoz ninh mbuo benx zuiz-mienh, aav dangh hnangv hnoi ninh mbuo mingh gaeqv ziangh maengc biouv daaih nyanc mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv nyanc liuz nor, ninh mbuo yietc liuz maiv haih daic. Mv haih daic mv baac kouv, mv haih daic yaac maaih wuonh baengc, mv haih daic yaac gox nyauc nzengc, mv baac mv haih daic. Maaih deix mienh kouv jiex ndaangc noic mv duqv qiex zutc, ninh mbuo zungv siangx kouv nyei, zeiz nyei saah? Weic naaiv Ziouv cingx daaih mv bun naaiv deix i hmuangv yiem wuov huingx gu'nyuoz, oix zuqc bun ninh mbuo cuotv daaih, weic mv bun ninh mbuo mingh gaeqv wuov zungh biouv nyanc. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Se gorngv hnamv taux naaiv ninh mbuo buatc ziouc hungh ga'naaiv zinh ndaangc Ziouv hnamv gorx ninh mbuo. Ih zanc Ziouv yaac mv bun ninh mbuo nyanc zungh ziangh maengc biouv, yaac aengx bun ninh mbuo cuotv ga'nyiec ziqc huingx daaih. Ziouv mv bun ninh mbuo yiem gu'nyuoz huingx aqv. Ninh mbuo i hmuangv oix zuqc Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv ga'nyiec ziqc huingx daaih, bun ninh mbuo yiem wuov zoux liangx zoux ndeic. Zoux liangx zoux ndeic mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Ndau cuotv njimv cuotv miev daaih, mv hnangv zinh ndaangc nor kuh zoux aqv. Mv baac ninh mbuo zuqc yiem naaic zoux liangx zoux ndeic, yiem dongh Tin-Hungh gorngv ninh longc nanv ninh mbuo daaih wuov deix nie. Baamh mienh cuotv seix daaih, daaih benx nie. Tin-Hungh nanv mbuo daaih benx nie. Mbuo oix zuqc bangc nie bangc ndau lorz nyanc, lorz taux mbuo dangx qiex mbuo aengx nzuonx mingh benx nzunc nie. Se mbuo nyei sin-sei benx nie. Mv baac mbuo nyei wuonh Ziouv oix siou mingh. Se gorngv sienx ninh nyei mienh, Ziouv ganh oix siou mbuo nyei wuonh mingh siou jienv dongh waac ninh mbenc ziangx nyei dorngx. Naaiv deix i hmuangv zuqc zunc cuotv daaih. Mbuo ganh mangc gaax, zinh ndaangc naang gorngv nyei waac, nyanc liuz guai, nyanc liuz hnangv Tin-Hungh nor. Ih zanc nyanc liuz aqv zuqc dingc zuiz, yaac mv maaih leiz mingh nyanc ziangh maengc biouv. Ziouv aengx zunc ninh mbuo cuotv ziqc huingx daaih, bun ninh mbuo yiem wuov zoux liangx zoux ndeic. Zoux se yaauc nyei zinh ndaangc, Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem wuov fioux yaac goux huingx, bun ninh mbuo haih zoux deix. Ih zanc ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo ganh lorz ninh mbuo ganh nyanc aqv. Ziouv mv haih goux ninh mbuo. Ziouv goux maiv taux weic zuqc ninh mbuo ganh baamz zuiz zorqv zuiz daaih nqenx jienv nqaeqv jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv haih caux zuiz-mienh yietc ndui yiem. Zuiz-mienh yaac mv benx mingh nitv fatv Ziouv. Naaiv se zoux bun baamh mienh oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc huingx daaih. Gu'nyuoz huingx benx Ziouv nyei huingx, benx njien-youh orn-lorqc nyei huingx, benx nyungc-nyungc maaih nzoih nyei huingx, benx maaih jiem, maaih nyaanh, maaih la'bieiv-jaaix, maaih ga'naaiv-ndaang yiem buangv nzengc nyei dorngx. Nyungc-nyungc biouv maaih nzoih nzengc, nyungc-nyungc la'maeng la'miev maaih nzoih nzengc. Mv baac ih zanc mbuo baamh mienh maiv duqv yiem naaic. Oix zuqc cuotv yiem ga'nyiec ziqc huingx. Yiem ziqc huingx nyei ziangh hoc se benx Ziouv zioux liuz ndau, bun ndau cuotv miev, cuotv njimv daaih, bun ninh mbuo zoux gong kouv nyei cuotv ziex sin hanc, ndau cingx daaih cuotv deix ga'naaiv daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux yietc liuz yietc seix nyei zoux, zoux taux muotv seix. Naaiv se mbuo baamh mienh ganh zoux, mbuo baamh mienh ganh cornx cuotv daaih nyei sic, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ih jaax nyei mienh nor, mbuo maaih nyaanh nor, mbuo corc se haih maaiz janx nyei ndie daaih fuqv miev, bun miev daic, fuqv deix ga'naaiv-zuangx, bun ga'naaiv-zuangx nyiemz yaac henv jiez daaih. Mv baac se gorngv maiv maaih nyei, mbuo longc qaqv nyei, longc mbuo ganh nyei qaqv daic, zoux gau oix nangh oix daic nyei, mv baac daaih duqv mbuoqc wuov hnangv. Oix zuqc caux miev caangv, oix zuqc caux gaengh gueiv caangv, oix zuqc caux yiem ndau-ndiev nyei nziouv lo haaix, mbiauh-loc lo haaix caangv, caux wuov nauz lo haaix, norqc meix lo haaix caangv. Mbuo zuangx 100 gouv siou daaih, maaih deix bun lomc zaangc nyei ga'naaiv muoqv nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei sic. Se gorngv mbuo zoux liuz zuiz, mbuo yaac mv zuqc ndaam-dorng. Naaiv yaac bun cing Ziouv gorngv nyei waac se maiv maaih mueiz, maiv maaih haaix nyungc. Mv baac Ziouv oix bun mbuo zoux se weic zuqc horpc zuqc zoux nyei. Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziangx nzengc. Ziouv mv guaih gorngv waac liuz bungx guangc fai bungx ndortv ninh ganh nyei waac. Ziouv mv oix bun mbuo mienh yietc liuz yietc seix kouv. Mv oix bun mbuo mienh yietc liuz hnangv naaic diev, hnangv nor siouc, hnangv nor kouv. Ninh cingx daaih zunc mbuo mienh cuotv ga'nyiec daaih, weic mv bun mbuo yietc liuz oix zuqc siouc mbuo wuov norm sin-sei yiem naaiv lungh ndiev yietc liuz yietc seix kouv. Mv baac bun mbuo nyei naaiv norm sin haih nzengc, haih dangx qiex. Taux ziangh hoc nyutc zeiv taux, mbuo ziouc zuqc leih nqoi, guangc jienv haih waaic nyei, haih butv baengc nyei, haih kouv nyei naaiv norm sin mingh taux dongh yietc liuz maiv zuqc buangh nyei wuov norm dorngx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndongc naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz ndaapv jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv siou kouv ndongc haaix nyei kouv zuqc diev, Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux ndutv zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc dongh haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz-mingh. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc guei zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc guei zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux Ziouv hnamv mienh yaac korv-lienh mienh haic. Weic Ziouv hnamv mienh cingx daaih hiuv duqv gorngv maiv horpc zuqc bun mbuo yietc liuz yiem naaiv baamh gen siouc kouv. Taux ziangh hoc ninh oix siou mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem njien-youh kuh yiem nyei dorngx, mingh caux ninh yiem, dongh ninh mbenc ziangx nyei dorngx. Liuz yaac mv bun ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz zuqc ninh mbuo cuotv daaih. Aengx maaih yietc nyungc, Ziouv zuqc ninh mbuo cuotv liuz, E^nden Huingx gu'nyuoz naaic, ninh aengx bun ndau waac ke^lu^mbim zuov jienv wuov gaengh ndaangc, maaih ziangx nzuqc nyei, maaih douz nyei nzuqc guinh mingh guinh daaih, guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Ziouv bun mbuo mienh cuotv, mv bun mbuo gaeqv ziangh maengc biouv nyei biouv daaih nyanc. Liuz nor, ninh yaac mv bun mbuo aengx haih daaux nqaang mingh bingx jienv gaeqv, weic zuqc naaiv se jienv haic. Se gorngv mbuo mienh haaix zanc mbuo hnamv taux, mbuo kungx hnamv taux oix yietc liuz ziangh jienv hnangv, maiv oix daic, mbuo ziouc mingh gaeqv daaih nyanc. Se gorngv haaix zanc mbuo nyanc liuz nor, mbuo yietc liuz maiv daic, mv baac mbuo kouv nyei, weic zuqc mbuo nyei mv norm sin-sei naaiv mbuo zuqc zioux mi'aqv, maaih zuiz mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, zuiz zoux bun mbuo oix zuqc leih Tin-Hungh. Zuiz caeqv mbuo caux Tin-Hungh bun nqoi. Zuiz zoux bun mbuo maaih waac nzaeng. Zuiz yaac zoux bun mbuo gamh nziex. Zuiz yaac zoux bun mbuo laanh haih guaix laanh. Zuiz haih zoux cuotv ziex nyungc sic. Liuz nqa'haav laai, zuiz haih bun mbuo zuqc daic. Oix zuqc guangc naaiv baamh gen naaiv diuh maengc, liuz mbuo nyei sin ziouc benx yietc nzunc nie, huv mingh. Mv baac mbuo nyei wuonh se jaaix. Ziouv oix bun mbuo nyei wuonh duqv njoux. Ninh cingx daaih zuqc mbenc ziangx duqv njoux nyei jauv. Ninh mbenc ziangx se dongh ninh laengz nyei ngaengc waac, caux jienv ninh aengx zorqv saeng-kuv nyei ndopv daaih bun Aa^ndam mbuo i hmuangv zuqv jienv. Dongh naaiv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Ih zanc ninh ganh buatc, ninh ganh hiuv duqv gorngv, hnangv haaix yaac baac, ninh hiuv duqv gorngv, zinh ndaangc yie hatc ninh mbuo nduqc nyungc, heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv, ninh mbuo zungv nyanc nyei. Nyanc liuz taux ih zanc zungv laengz dorngc, zeiz mv zeiz? Mbuo mangc gaax yiem gorn Tin-Hungh naaic jienv taux ih zanc, ninh mbuo mv maaih haaix dauh gorngv laengz, yie dorngc mi'aqv loh, Ziouv aah, tov meih guangc nqoi yie zoux dorngc nyei. Mv maaih. Ninh mbuo kungx laanh bienv bun laanh hnangv, mv maaih haaix dauh laengz dorngc. Weic naaiv Ziouv cingx daaih mv oix bun ninh mbuo aengx yiem wuov huingx gu'nyuoz. Se gorngv yiem naaic gu'nyuoz nor, buv maiv jienv aqv, haaix zanc ninh mbuo haih mingh gaeqv nyanc mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv gaeqv nyanc liuz nor, mv nzunc aqv, korv-lienh mv liuz aqv. Tin-Hungh yaac za'gengh zien mv hiuv duqv oix zuqc hnangv deix nor korv-lienh mbuo, weic zuqc mbuo ganh zoux aengx hoic mbuo da'nyeic kang. Weic naaiv Ziouv zorqv jauv guon jienv, bun maaih nyungc ga'naaiv hnangv fin-mienh nor benx ke^lu^mbim, yiem wuov nanv jienv nzuqc. Nzuqc yaac maaih douz nyei, guinh guinh nyei taux biei bung mingh, dangv jienv, yiem jienv naaic jauv-kuv, mv bun haaix dauh haih bingx jienv bieqc mingh gaeqv naaiv zungh biouv nyanc. Se gorngv Ziouv mv hnangv nor zoux nor, mbuo mienh daaih mingh gaeqv ziangx, gaeqv liuz nor ih zanc aeqv, ndui buangv ndor nzengc, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux. Ziouv ganh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Ziouv ganh korv-lienh ninh nanv daaih nyei baamh mienh. Ziouv oix mbuo caux ninh njien-youh nyei yiem, oix bun mbuo caux ninh horpc fim dongh eix nyei yiem. Mv baac mbuo mienh ganh maiv ziangh horngh. Mbuo mienh ganh maaih hnyouv mauv, maaih hnyouv oix zoux maux. Mbuo cingx daaih mingh zoux wuov deix jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Jiez gorn Tin-Hungh zeix mbuo daaih, maaih deix mienh gorngv, se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mienh haih zoux dorngc zuiz, mienh haih gaeqv daaih nyanc, ziouc hnangv ga'naaiv Tin-Hungh zeix zungh biouv daaih. Mienh muoz-doic aac, Ziouv zeix mbuo mienh daaih maaih maengc, maaih qiex, maaih lingh wuonh. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih hnangv ga'naaiv daic nor. Mv zeiz zeix mbuo daaih hnangv ndor baamh mienh nor, nanv cuotv daaih benx mienh nyei fangx zeiv mv baac mv maaih qiex. Zorqv ga'naaiv an jienv gu'nyuoz, zatv heuc ninh mingh wuov bung, ninh mingh wuov bung, heuc ninh daaih mv bung, ninh daaih mv bung. Se gorngv hnangv naaic se Ziouv ganh oix zuqc aapv mbuo zoux wuov nyungc, zoux wuov nyungc. Ziouv ninh zeix mbuo daaih bun mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Ziouv zeix daaih bun mbuo ganh haih hnamv, mbuo ganh haih ginv, mbuo ganh haih sienv nyei haaix nyungc horpc maiv horpc, haaix nyungc yie oix maiv oix, yie muangx nyei fai mv muangx, Ziouv ganh bun mbuo ganh ginv. Ninh maiv aapv mbuo. Se gorngv ninh aapv nor, dorngx mv zeiz gorngv mbuo ganh oix muangx, naaic se ninh aapv zuqc mbuo daaih. Ziouv maiv longc naaiv nyungc maanc leiz hoic ninh nyei mienh. Ninh cingx daaih bun mbuo haih ginv duqv nyei. Zoux haaix nyungc yaac duqv, mv baac ninh mbuox liuz mbuo, donv liuz, baav liuz, hatc liuz gorngv, cin-maanc maiv dungx oc. Mv baac mbuo mienh za'gengh se funx gorngv cin-maanc mv benx haaix nyungc, mbuo zuqc maaih naang daaih coqv bun mbuo nyei hnyouv lunc, zoux bun mbuo m'zing hlo, zoux bun mbuo nyei hnyouv hlo, duqv ndongc naaiv mv gaux, ndongc naaiv njien-youh corc ga'laaic zoux gorngv mv gaengh njien-youh, corc se ga'laaic zoux gorngv Ziouv corc maiv gaengh hnamv mbuo. Ziouv zoux nyei nzaeng nyei biouv naaic, Ziouv maiv hnamv mbuo cingx daaih nzaeng jienv mv bun mbuo nyanc. Se gorngv Ziouv sueih binc mbuo, bun cing gorngv Ziouv taaih mbuo, aengx maaih yietc nyungc oix bun mbuo hnamv taux se haaix jangx. Ih zanc mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv nyei. Mv gunv mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin daaih ndongc haaix kouv, mbuo ndongc haaix hnamv ninh, mv baac mbuo hnangv daaih nor haih gorngv mv dauh fu'jueiv nqa'haav hingv cuotv seix daaih yietc liuz muangx nyei waac, maiv haih zoux sic bun yie hnyouv mun, maiv haih zoux normh hoz. Mbuo hnamv daaih haih nyei fai? Mv haih lorqc. Mv gunv mbuo hiuv duqv gorngv dauh fu'jueiv nqa'haav hingv maaih ziangh hoc zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo hnyouv mun, maaih ziangh hoc normh hoz nyei mv baac, yie oix maaih weic zuqc yie hnamv gu'nguaaz. Mv gaengh maaih yie zungv hnamv jienv naaic oix maaih mbuo ganh nyei gu'nguaaz buonc. Yie maaih faaux sin daaih mbuo daaih hnamv jienv ninh daaih aqv, hnamv taux duqv buatc hmien, hnamv taux dorh taux hlo nzanc-nzanc siqv nyei ziangh hoc, hlorpv jienv, hlorv jienv taux ninh mbuo hlo daaih. Hlo daaih maaih jaa maaih junx nzengc, mbuo gaav laaic zoux mbuo hnamv fu'jueiv nyei hnyouv haih nzengc. Corc maiv nzengc mbuo ziouc se aengx guaax hnyouv aengx nzauh taux fu'jueiv nyei. Fai se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv fu'jueiv haih zoux normh hoz, haih mv muangx mbuo nyei waac, haih zoux bun mbuo hnyouv mun, haih caux mbuo daaux nzuih, haih caux mbuo nzaeng jaax, m'nziex haih mborqv mbuo nyei fai, mbuo ziouc yiem ga'sie nanv guangc mi'aqv fai? Mbuo zuqc hnamv taux Ziouv yaac hnamv mbuo, hnangv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor. Ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc se mbenc daaih bun mbuo longc. Ninh mbenc nyei nyanc hopv mbenc daaih bun mienh, mbenc daaih nyei nzueic nyei ga'naaiv, ndaang nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ninh mbenc daaih bun mbuo. Ninh mv zeiz zeix mienh cuotv daaih ndaangc, la'guaih zoux ziangx liuz manc-manc zeix ganh nyungc ga'naaiv, zeix daaih mangc gaax mienh qiemx zuqc haaix nyungc manc-manc lorz. Ziouv mv zeiz hnangv naaic zoux. Ziouv mbenc ziangx lungh ndau, mbenc ziangx la'maeng la'miev, mbenc ziangx biangh biouv, saeng-kuv hieh zoih, mbenc ziangx wuom, mbenc ziangx nyutc, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Da'faanh baamh mienh cuotv seix daaih, baamh mienh yiem, baamh mienh qiemx zuqc maaih nyungc ga'naaiv, ninh mbenc nzoih nzengc mi'aqv. Ninh cingx daaih zeix mbuo mienh cuotv daaih. Zeix m'jangc cuotv daaih, ninh corc gorngv m'jangc ganh yiem se maiv horpc. Ninh mangc liuz oix zuqc aengx caa camv nyei dongh m'jangc zoux se qiemx zuqc nyei. Ninh cingx daaih aengx zeix m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn zoux auv. Weic naaiv mbuo baamh mienh benx Ziouv nyei mba'nziu gorn. Ziouv mbenc nyungc-nyungc longx nyei daaih weic zuov jienv mbuo, bun mbuo cuotv seix daaih maaih longc maaih nyanc, maaih nzoih nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo maiv caa yietc nyungc weic zuqc Ziouv mbenc ziangx nzengc. Mv baac taux maaih norm hoc mbuo mienh ganh oix mbienv hnyouv, mbuo mienh ganh oix zoux hlo hnangv Tin-Hungh nor, mbuo cingx daaih haih zoux cuotv naaiv kang domh sic daaih. Naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mv gunv mbuo baamh mienh nyei hnyouv ndongc naaic, Ziouv ziouc se maiv guangc mbuo. Ziouv ziouc se aengx nzauh taux mbuo nyei maengc liuz, guon jienv jauv maiv bun mbuo aengx mingh zoux haaix nyungc hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fuqv haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi-hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njoux. Njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. O nduongc jiem-baang, weic laaix somv ndorqc, hitv tengx mbaanx sorng, morngh henv muoz jaax, hauv nuiv kuinx ndaaih naaiv ginv jauv horngh. Benx suonc ndorqc maaic, mbic ndaaih buoz guaix dangv deix ndaaih maah. Weic laaix ngoic ngauh, jauv sueih banv taux haiz haaix soux gaax. O nduongc jiem-baang, kuv hiuang hauv maah, deix nyiemc noic eux. Ginv jauv samx